Rondera abantu batarondera amahoro tubatera ivyatsi. Rondera abantu bagumura abanyagihugu tubatera ivyatsi. Rondera abantu batabwirwa bagumya banga tubatera ivyatsi. Rondera abantu batabwirwa Peter Nkurunziza nabo nyene mubazana aha tubagire gute? Maya Production. Tuzobatsinda n'ukuri, tuzobatsinda n'ukuri, tuzobatsinda n'ukuri, intsinzi munsi. Tuzobatsinda n'ukuri, tuzobatsinda n'ukuri, tuzobatsinda n'ukuri, intsinzi munsi. Bagumya nta mutima usimbanama, twamaze kubatsinda, nicyo gituma bihaye induru. Sinzi icyo mbonye mu bagumya banga, komera ku muheto, intsinzi bose. Twamaze kubatsinda, nicyo gituma bihaye induru. Tuzobatsinda n'ukuri, tuzobatsinda n'ukuri, tuzobatsinda n'ukuri, intsinzi bose. Tuzobatsinda n'ukuri, tuzobatsinda n'ukuri, tuzobatsinda n'ukuri, intsinzi bose. Intsinzi ni rwacu, niyo yamaze. Tugeze CNDD-FDD. CNDD-FDD ramba! Abagunyabanga komera! Abakenyarugamba komera! Imbonerakure shirira! Imbonerakure shirira! N'akanyamuneza nga mu ntara ya Cibitoke na cane cane ko twaje muri wa mugambi wo kwiyamamaza ku kibanza c'umukuru w'igihugu mu mugambi wacu CNDD-FDD. Mbanze gukeza abarundi bose n'abagunyabanga bose uko mwari mwitavye akamo muhamagarirwa no gukunda igihugu. Itariki 29 ukwezi guheze mwari mwiteye iteka muri ukereka abarundi n'amakungu na cane cane bari barahenzwe barugarijwe n'ibinyoma n'amarementanya ko mu Burundi ata mahoro ahari. Dushimire cane abarundi bose na cane cane abajeje umutekano n'abajeje intwaro ko mwari mwerekana neza yuko igihugu cacu Burundi kiri mu mahoro n'umutekano, kuko amatora yagenze neza mu mitumba yose, mu makomine yose, mu ntara zose, mu mazone yose, mu bisagara byose. Twikomera abashi menshi cane. Ku buryo no kuza uno munsi ni uguheza ibwirizwa gusa n'abindi mwarabihejeje. Turabashimiye kandi yuko mu bijanye n'imigambi y'intwaro ibereye mufise ikibanza ciza ku buryo imigambi itari mike mumaze kuyishikako. Turashima kandi yuko mu iterambere nk'uko mukuru mu mugambwe mu ntara bivuze ari ibintu bishimishije mu bisata vyose. Mutereyo myaka 5 iri imbere ico twifuza gukora cane cane gusumba nikihe? Ubwa mbere nuko mu bijanye gutsimbataza amahoro n'umutekano no kunywanisha abarundi, amahoro n'umutekano turabifise. Turashaka kubabwira ko mu myaka 5 iheze utugwi dushika 10. Twateye igihugu twitwaje ibigwanisho, abihenze bo baciye ngaha mu Cibitoke. Utwo tugwi 10 twose twarasambutse, nta nimwe ateye intambwe. Na cane cane ubunye bari kugura, ntaho uzosubira gucuruza agatima ko gutumbera intara ya Cibitoke. Bazoca ahandi mugana sinze kuvyorosha. Ubugira kabiri ni gutsimbataza nk'ibidasanzwe ya makomite y'umutekano no kwigisha gukunda igihugu mu bisata vyose bw'igihugu. Hanyuma kandi dushira imbere wa mugambi wo kunywanisha abarundi no gusubiza hamwe abarundi. Ni naco tu umwaka uheze twashinze wa mugwi yo kumenya uko no kurekuriranira, maze tukivuza ko myaka 5 iri imbere ico kigo cyo gisozerewe neza, ku buryo tuzomenya ingorane zose twaciyemwo zatubabaje kuva turose naye kwikukira. Hari byinshi byabaye bibi cyane nunga mu cibitoke byarabakozeko. Twifuze ko tumenya, kuko basoko baciye umugani ngo uja mwishamba utazi ugaca inkoni utazi. Tugomba kumenya ari byatugoye bice muri wa mugwe kumenya ukuri no kwikuriranira, maze rero tubimenye tuje tubisezerera nizose kugaruka mu gihugu cyacu Burundi, twubake kazoza keza. Mu myaka 5 iri imbere kandi twifuza mu bijanye n'intwari ibereye kwegereza cyane ubutegetsi abanyagihugu n'uburyo, cyane cyane mu makomine. Twari dusizeho n'itegeko ryerekana ukurugiye kwegereza ubutegetsi abanyagihugu. Hamwe tuzofata n'imiburiburi ikomine imwe ikaronka amafaranga y'iterambere n'imiburiburi imiliyoni 500 z'amafaranga y'amarundi. Iterambere rihere mu banyagihugu mu makomine. Amikira cyo twiyemeje nuko imigambi yose mu ntwaro ibereye, imigambi yose abanyagihugu bo bene imigambi bagishwa inama, hanyuma rero tugashira imbere imigambi turutse mu makomine yipfuzwa n'abanyagihugu. Tuzobandanya kandi mu bijanye n'intwaro ibereye kwigisha kugwanya bakaboko n'abajya ibiturire n'abasesagura ubutunzi bw'igihugu. Tuzokwigisha kandi amategeko azotuma mukorera neza igihugu muyazi. Ikindi naco gihambaye tuzoshira imbere mu ntwaro ibereye nuko twifuza yuko ubutunzi bwo kwiyongera, ubutunzi kama kamakomine n'intara, cyane cyane intara Cibitoke irimwo ubutare bwinshi. Ni naco twifuza yuko amategeko agenga no gucukura ubutare aza yigishwe abarundi bose, kugira ngo ubutare twaronse buteze imbere igihugu, buteze imbere abarundi bose. Intwaro ibereye kandi tuzobana ya migambi myiza ituma abanyagihugu baronka akarusho mu mibereho ya misi yose, kubashigikira mu burimyi, mu bworozi, mu kubagabaniriza ibiciro cyangwa kuborohereza kuja kwishure abana ndetse no kwivuza. Ya migambi twatanguye tukayibandanya uko nyene. Igice ca gatatu ni kijanye n'iterambere. Kijanye n'iterambere nuko iterambere lituvako likatugarukako. Mu myaka iri imbere hari ibisata bikomakomeye tuzoshira imbere. Igisata ca mbere guteza imbere inyubako z'amabarabara. Musanzwe muzi ngaha mu ntara ya Cibitoke amabarabara murayakeneye, ariko tumaze gukora si make, ariko twifuza yuko mu myaka 5 iri imbere yo kwiyongera kandi amabarabara meza arimo ikaburimbi. Mu myaka 5 iri imbere twifuza kandi uzo kubaka ibarabara ry'indarayi rizohuza Burundi, Tanzania na Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo, maze namwe abanyacibitoke muzoze muvuduka ngaho muri Kongo, muce mubandanya mushikire muri Tanzania, maze murabe aho bweze mushore ibintu byanyu mungere kandi munarangure. Bashaka kubabwira ko gari ya moshi imwe irashaka kujamwo abantu bari 1000. Na cane cane izo dufashe gutwara n'ubutare bwacu tugiye gutangura gucukura. Muri no myaka 5 twasanze Burundi kubw'amahoro twaronse mu myaka 5 iheze twarakoze ubushakashatsi bwatweretse yuko twataye umwanya mwinshi cyane mu myaka 50 iheze, abarundi biriko barasubiranamwo, abandi bigisha bajyanisha abanyagihugu biciye mu bacakubiri mu ntambara. Twagize ubushakashatsi dusanga igihugu cacu Burundi kimwe ubutare bwinshi cyane buzoteza imbere igihugu. Nico gituma rero mu myaka 5 iri imbere buca dutangura gucukura ubwo butare bw'imusongati, bwa Waga, Nyabikere, mu Gakara hajya muri Bujumbura, haba n'ubushakashatsi butarakira ngaha mu Cibitoke tubusozere, kuko zijya nza muronka nizo hejuru akari munsi ya cyane karahinda. Gushika ku metero nka 500, 600 umanuka hasi, hajya hari inzahabu nyinshi cane. Tuya turonka n'umusesekara n'imiguruka. Nitwamara kubaka amahinguriro rero yo gucukura ubutare, bizotuma abanyagihugu baronka akazi kenshi, igihugu kironka amafaranga menshi, turakora natwe twuva mu bukene. Kandi turabona neza ko myaka iri imbere tuzoba tugeze ku ntambwe ikomeye cyane biciye ku butare. Iyindi migambi tuzoshira imbere ni uguteza imbere uburimyi n'ubworozi. Ngaha mu ntara ya Cibitoke murashima, ariho ikintu ca mbere gikomeye dushaka yuko umwimbu wo kwiyongera n'imiburi buri kabiri, kugira ngo tugwize n'amahinguro yo guhingura uwo mwimbu turonse, tuwufungure umusesekara, tuwuhingure kandi tunawushore mu bindi bihugu. Ku bijanye kandi n'umugambi novuga uba guteza imbere ubukerarugendo, iyi ntara ya Cibitoke irimwo ivyiza vyinshi cane, ku buryo dukenguruke namwe mugize ko, ariko turifuza yuko ubukerarugendo bwokomera cane ngaha mu ntara ya Cibitoke, tubonye nuko mwegereye igihugu ca Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hamwe n'u Rwanda, ingenzi zikiyongera zikazana amafaranga y'agaciro, bakazana n'imitahe muri ino ntara. Uwundi mugambi tuzoteza imbere no kwegeza cane guteza imbere amazi, amazi ashikira abanyagihugu ku bwinshi, kugira ngo turwanye ingwara ziva ku mwanda n'izindi ngwara zitari nk'izatera ngaha mu ntara ya Cibitoke. Nta mwaka wijana ngaha mu Cibitoke hatabateye ingwara z'amacinya n'izindi canke za kolera. Turifuza yuko rero mu myaka 5 iri imbere hazoboneka amazi menshi cane, twashikana mu ntara ya Cibitoke cane cane ngaha ku mugwa mukuru, kugira ngo izo ngwara tuzisezerere utakigaruka. Hanyuma kandi tuzoteza imbere za nyigisho, kubaka igisata cisumbuye ca kaminuza ngaha muri Cibitoke. Twari twaravyemeye, byaratugoye gatoya, kandi bigora abagabo n'abakenyezi barimo nabo nyene. Ariko imyaka 5 iri imbere hamwe mu turaba ryiza tuboca tukwakwaya tukaraba ko iyo kaminuza yoboneka. Mu gusozera twashaka gusaba yuko amatora twayatanguye mwatanguye neza, tugasaba yuko ngaha mu Cibitoke ko Imana yatugiriye neza tukaronka umwimbu w'umusesekara. Turabasavye, twarabaterereje umunyagihugu wese wagice atanze kugira ngo amatora twatanguye tuyasozere neza. Turacafise igihegwa mu bijanye n'amafaranga yo gukoresha amatora. Ku bw'ivyo rero turifuza cane ko abanyagihugu mwoshikira ba mustanteri, mukarakora mwovugana, umwe wese aterera ico afise. Ntabwo ari ku nguvu, ni ku bushake. Uronse 5000 ubitange, uronse 10 ubitange, bukeye uronse ibindi 3 ubitange. Hasigaye akanya gatoya, dukeneye cane cane aya matora yimirije kugira ngo twegeranye amafaranga ahagije, kuko tumaze kushikana imiliyaridi 3. Niyo tumaze gutanga ni miliyaridi 3, ariko turashaka ko mutanga n'ayandi kugira ngo turonke n'umusesekara. Uwo musesekara ubonetse uzofasha abanyagihugu mu yindi migambi, muzoca mushima. Ku bw'ivyo rero mwijukire ako kamo tubateye muri ino ndwi imwe isigaye, mugira akigoro kanyuma mutange kuri ya konte muciye kuri ba mustanteri, babahe amaresi berekane ko mwatanze, kugira ngo dukwize ivyo byose twari tubuze, kugira ngo amatora tuyasozere neza. Nkaba ndabahanuye kandi rero kwitabira amatora. Amatora ni meza cane, atuma turonka abarongozi beza kandi babizigirwa. Amatora bituma kandi dutora n'imigambi myiza twashimye, bigatuma igihugu cacu Burundi gitera imbere. CNDD-FDD ramba! CNDD-FDD ramba! CNDD-FDD tsinda! Tugira amahoro! Tugira amahoro! Tugira amahoro! Tugira amahoro! Tugira amahoro! Sanga ubumwe, ibikorwa, iterambere n'ubutungane mu gihugu cacu Burundi, mu ntara nziza ya Cibitoke na komine nziza ya Buganda. Murakoze, Imana ibahezagire, intsinzi ni rwanyu, ntimwaduhemukiye natwe.